Maana ni gouvernement ndio tunatii. Shie batumishi ya Mungu hatukuwake ba chef, hatukuwake batu ya yuluyulu, tunakuwaka ba serviteur. Tuko batumishi ya wengine, tuko batumishi yenu. Lakini zaidi tuko batumishi ya Mungu. Mungu ndio ametuchomola familia zetu, ametutia pembeni kwa hii kazi yake. Lakini si mkwe mnatuheshimia. Amen. Haleluya. Amen. Unacheza mubatu mingi Mungu achomola mo mwenzenu. Sile nao ni neema. Iko kweli. Yafaa tunasema Mungu asante kuona ulichomola mwana mtia pale. Nilionaka ku kanisa yetu moja ya Mumbiri, sio kama kuko wenye wanajua Mumbiri ni mu territoire ya Kabare. Sasa pastor alifanya miaka mingi anasimamia kanisa. Sasa Mungu akamuvuna akamuita. Banaangalia mubaraza ya kanisa, banaangalia hakuna hata recommendation moja alisinya katume mtu moja masomo ya Biblia. Takutana na mwanaweza fanya kazi. Akitumika mzuri, akitumika mbaya. Ndio maana nilibasikiaka. Wakati mlikuwa Mungu mnagombana na shie, usema huyu sasa nilitaba zile kanisa kule nikamwambia kwa sasa president usitulize vya mingi huyu njoo na mzee na alifika alikufaka na alishamsema. Anastahili. Mtu anasema juu ya mtu sababu iko pale. Sasa kama haiko huko baraza unaweza angalia ndani, mnaangalia mnasema sasa nani ndio tuchomole? Mmemsi haiko shindo tutachomola. Nani mwenye Mungu alishachomola mahaba? Mnaangalia hapana huyu angelifanya laki. Unajua kalakini labda ingewezekana, lakini malakini zinamaliza wote na vitu vinarudi. Mena hali ya mtu mwenye Mungu ameweza chomola ndani ya wengine, inabidi akuwe na munaka. Selo ile verse ya kwanza tunagundua ya kwamba kulikuwa zawadi zenye Mungu alikuwa alishaona ndani mwao. Na zile zawadi ndio tunaona. Lakini mwanazitiaka ni Mungu. Sasa uko mgonjwa, unaona pastor anakuja anakuja kuombea. Ile kukuombea haitokane na mpango yake, inatokana na zawadi yenye Mungu alitia ndani mwake. Kanisa leo inahitaji watu ambao Mungu ametia zawadi ndani mwao. Amen. Sababu bila zawadi mbalimbali ndani mwao, kuko problem. Kuko problem. Wakristo wanachunga kitu kwa pastor yao. Na kitu wanachunga kwake si pesa, si kitu kingine.